السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غنحاول نقدمو الكور ديال ديريفاسيون. دونك ديريفاسيون أو ديون فونكسيون بيان سور أو لا ديريفابيليتي ديون فونكسيون. تخي بيان، هو اشتقاق دالة أون عرب. بيان، دونك يعني الكور ديال ديريفاسيون تخي فاسيل. مي بزاف ديال ليتيديون ولا بزاف ديال يعني الطلبة كيوقعوا في مشاكل في هاد الكور بالضبط. علاش؟ ما كيكونوش حافظين يعني القواعد، دونك ما كيعقلوش عليهم. دونك ان شاء الله في هذا الدرس غنحاول نوريكم كيفاش يعني تعقلوا على هذوك القواعد وكيفاش تطبقوهم وكيفاش تعرفوا الديمونستراسيون ديالهم باش تقدروا تستعملوهم في اي اكزرسيس. تري بيان، دونك على بركه الله نبداو. دونك بروميير بارتي غنشوفوا فيها ديريفي. دونك ديريفي يعني الاشتقاق. شنو هو الاشتقاق؟ برومييرمون غنشوفوا ديريفي اون ان بوين، يعني اشتقاق في نقطه. ديريفي اون ان بوين. تري بيان. ديفينيسيون: f est dérivable en x0 si, bien sûr, f défini de i dans R et x0 appartient à i. Donc f est dérivable en x0 si limite de x tend vers x0 de f de x moins f de x0 sur x moins x0 admis une limite finie. Admis quoi? Une limite finie. On note limite de x tend vers x0 de f de x moins f de x0 sur x moins x0 égale à f prime de x0. Très bien. Donc, يعني لو حسبنا لا ليميت ولقيناها existe يعني différent plus ou moins l'infini, donc f est dérivable en x0. On note ça f prime de x0 يعني dérivable en واحد point que nous notons f prime de x0 égale à limite de. Très bien. Donc, quand نشوفوا دابا بغينا نشوفوا ديريفابيليتي اون اي جينيرال. تري بيان، يعني عام اي كامل. دونك اف est dérivable sur i si f est dérivable en tout point x0 appartient quoi à i. دونك يعني باش تكون واحد الداله او واحد الفونكسيون ديريفابل on sur واحد l'intervalle i, donc c'est dérivable en tout point appartient à l'intervalle i. Très bien. Donc la fonction dérivée de f, on note f' ou d de f sur d de x. يعني تلقى donc f' كنديروا هاد الكتابه على سي تري فاسيل، دونك نوطاسيون يعني سهله في الكتابه، اوكي تري رابيد بلي رابيد من هاد الكتابه. هاد الكتابه غتلقاوها في فيزيك. اوكي فيزيك غتلقاو دي دو اف سور دي دو اكس، اولا كتلقاو باغ اكزومبل دي دو في سور دي دو تي اكسيتيرا. دونك يعني ديفينيسيون تري فاسيل. دونك نعطيو اكزومبل باش نفهمو. باغ اكزومبل f de x égale par exemple x puissance 3. Donc, par exemple, nous avons en 0. Ok? Est-ce que f est dérivable en 0? Donc, on a la limite quand x tend vers 0 de f de x puissance 3 moins 0 puissance 3 sur x moins 0 égale à quoi? Égale à x puissance 3 sur x. Donc, limite, bien sûr. Égale à quoi? Limite en 0, donc x3 sur x, donc il y a x2, égale à quoi? Égale à 0, donc quoi? f' de x de 0, pardon, égale à 0. C'est donc f est dérivable. Pourquoi? Limite existe. C'est très bien. Donc, je déballe la tangente. La tangente, vous voyez le même. Très bien. Parce qu'il me dit f dérivable. Ciao. f dérivable. نديرو واحد مزيان. شوف معايا. Donc par exemple ça x0. Ok, très bien. Fonction ناخدو كيف ما بغينا. Donc fonction par exemple. Ok, très bien. Si f dérivable en x0 alors admis une tangente. يعني مماس. كي نقول مماس يعني كي تونجونت يعني كيمس الفونكسيون. دونك باغ اكزومبل سا هو المماس، يعني المماس كيقطع الفونكسيون كيمسها في هذيك البوان. دونك سا هو طونجونت، هو المماس ونهار. تري بيان. دونك يعني توت البوان او لا فونكسيون ديريفابل sur i alors admis une tangente pour toutes les points appartenant à l'intervalle. Très bien. Donc
دابا نشوفو طونجونت ونشوفو يعني ليكواسيون ديال الطونجونت. تري دوزيامون طونجونت. طونجونت très bien. Donc l'équation de la tangente au point x0 par exemple appartient à i. Bien sûr, il y a que f défini de i dans R, bien sûr. Très bien. Au point x, f du x0. Donc, يعني هنا غندويو على les coordonnées du point. Donc, x0, f de x0. Très bien. Et y égale à f prime de x0 fois x moins x0 plus f de x0. Donc, la question ديالنا كيفاش غنحصلوا على يعني ليكواسيون دو لا طونجونت، يعني ما نعقلوش عليها. تري دونك حنا غنوريو كيفاش نعقلوا عليها. هذا هو الهدف ديالنا في الكور، ونوريو كيفاش يعني هادشي يقول لي حنا عارفينه في الكور، ولكن كيفاش غادي نعرفوا ونعقلوا على هادشي. تري دونك لاحظوا معايا ليكواسيون دو لا طونجونت متعلقه باش ديريفابيليتي اون بوان. دونك مسموح نوفير cartésien, très bien. Par exemple ça x0, ok, fonction, courbe d'une fonction, par exemple ça, très bien. Donc x0, ça y est le point, par exemple m, les coordonnées d'IA égale à x0, f du x0. Très bien. Donc la tangente, يعني كيقيس المنحنى. تخيل سا طونجونت. لاحظوا معايا قلنا فاش كتكون يعني الفونكسيون ديريفابل من واحد بوان، دونك ادمي ان طونجونت sur la même point. Très bien. Donc limite f de x moins f de x0 sur x moins x0 égale à quoi? Égale à f prime de x0. Ça fait. Très bien. Donc يعني حنا كندويو هنا x tend vers quoi? x0. Très bien. Donc si x tend vers x0, donc on dit que y moins f de x0 sur x moins x0 égale à f prime de x0 avec y هو l'équation ou la y هو l'équation de la tangente. Très bien. On passe. يعني فاش كنقول x tend vers x0 donc هذا f de x كتولي هي y هي هذيك ليكواسيون ديال الطونجونت. دونك صاي دونك y واش هادشي ما تعرفش تحلو، دونك هي f prime de x0 fois ça x moins x0 plus f de x0. صاي هاد تعقلت عليها بكل سهوله. تخي بيان. دونك شنو يعني تكون دابا فهمتو باش ندوزو لي بروبوزيسيون. دونك نكتب لكم لي بروبوزيسيون et ensuite donc proposition soit f défini de i dans R et x0 appartient à i. Bien sûr, si f est dérivable en x0 alors elle est continue en x0. يعني فاش كنقول ان f راها كتاش تقبل الاشتقاق في x0 alors راها continue يعني متصله في x0. donc الاشتقاق implique les continuités. Très bien. Si f est dérivable sur i alors il est continu sur i bien sûr. donc يعني باينه. Très bien. Donc يعني une fois شوف l'exercice أن f dérivable en sur i alors راه عرف أنها continue sur i. mais les réciproques est fausse. Très bien. mais شوف بزاف attention, mais la réciproque est fausse.
réciproque علاش دونك نعطيكم اكزومبل par exemple fonction f égale la valeur absolue f du x égale la valeur absolue. Très bien. Donc on a limite, donc on a f est continu sur R. Mais limite de f du x, il y a la valeur absolue de x moins la valeur absolue de 0 sur x moins 0 lorsque x tend vers 0, il y a une dérivabilité en 0 égale la valeur absolue de x sur x égale limite égale plus 1 si x positif moins 1 si x négatif. Donc, on est sur quoi? Strict, bien sûr. Égale 0 si x égale 0. Non, ben de x maradis. Très bien. Maradis comme 0 pour voir x reste différent. Très bien. Donc, il dit quoi? La limite n'existe pas. Pourquoi? N'est pas unique. Donc, si on dit elle n'est plus 1 ou moins 1, donc n'est pas unique la limite. Donc, on dit quoi? Le valeur absolue n'est pas dérivable en 0. Donc, n'est pas dérivable sur R. Donc, ok, donc la courbe de valeur absolue, elle a un cercle. Le graphe, bien le cercle, la forme ça. لاحظوا معايا هنا يعني اون زيرو يعني بوان زيرو. لاحظوا معايا كيفاش داير الكورب ديال الفونكسيون حافه. دونك فاش كتكون واحد الحافه اوكي دونك كيكون هذيك الفونكسيون ني با ديريفابل. باغ اكزومبل سا طونجون ديالها ما كاينش. بوركوا؟ حيت عندنا طونجونت اون دروات سا طونجونت ا غوش سا اوكي مي ني با دروات. لا طونجونت اون زيرو ني با دروات. خاص فاش نقول لا طونجونت يعني مماس او اف ديريفابل خاص تكون يعني كيادمي اون طونجونت droite, par exemple ça. Mais si par exemple ça n'est pas dérivable, ça aussi n'est pas dérivable, ok, ça par exemple n'est pas dérivable, etc. Donc يعني خصها تكون عندنا واحد الحافة واحد القمة. donc يعني dérivable خصها تكون يعني ليس يعني باغ اكزومبل فاش كيتحط على راسك باغ اكزومبل كتلقى ليس يعني. ولا لاحظوا معايا دونك باغ اكزومبل باغ اكزومبل صا يعني خص يكون على هذا الشكل مي ما يكونش يعني فيه حافه باغ اكزومبل صا. دونك خص يكون يعني منحني يعني كوربير اوكي تري بيان.